Nikigambwa ngu zibaire ziri shaaha 11 z'omu mwebazyo gwa nyomwebazyo obu omuvugi wa piki abaire naatwara abashabaze beitu ku bahikire Misaano aha ruguuto rwa Nsiika kuza Bukira Obwizi-Bwera nikwo piki kurugamu bureeki ekamurema kusiba ekiretsireho butandu. Reka owa boda ashobore kuba yaribata pedo munonga ahabw'enguuto mbi yateera eibaare hati bureki ekabona kucwekaho epiki ekatandika ekamurema ekonturoringa ekairuka nk'ekikumu munonga nikwo kubona akisidenti abantu baba kubi kandi owa boda yafeeraho. Ogwo omuntu owa boda atwire navuga boda nazaarwa na Kasimu naruga Kyesika kwonka nakorera Bucuru aha siteegi. Abatuura bagizire ngu ahabw'okugira enguuto mbi kikanyiise butandu. Ezo accident zaba accident, obwinazi bubaire obwinazi, Musana aho bakaba baitire omutsigazi waitu wa boda boda, obushuma bubaire obushuma, omwana abaire navuga gye mpora mpora eibaare ryamuteera, abebembezi ba Buhweju bati mutuyambe mutuhereze koransi twafa. So nafuna ni police vehicle patrol twaza aha mwanya aha scene ahu accident ebaire, twaza kuhikaho twashanga habaire hafiireho omuntu omwe. Omutumbi gwa nyakufa gutwirwe aha irwariro rya Nsiika Health Centre eyahakana kukyeberwa kandi abatungire obuhuta batwirwe aha irwariro rya Mbarara Regional Referral Hospital kutunga obujanjabi. Omugandi obaire ari chairman w'egomborora ya Masha omuri Isingiro Norman Rwasiina aziikirwe bwanyima y'okwitwa oburwaire bw'omutima kandi afeereire omu irwariro ahu abaire atwirwe kushemezibwa ahu bamusiimire ahabw'okuba abaire nayebembeza oburingaaniza. Nikimanyisa ngu itwe obu turi aha n'obu turikwepaaka hati ningira nti nyowe ndi chairman wa disiturikiti ninyefuura ow'amaani ndi omugyezi ogwo ati na RDC ondiijo ati manya ndi memba wa paramenti nka munywani wangye Kereya na n'abandi kwonka Ruhanga yaagira ngu tibikushesha ehe tibikugira ki oba nooyenda oba tokugira ki. Rwasiina abaire ari chairman wa ba chairman boona omu disiturikiti ya Isingiro kandi bamugambireho nk'omwebembezi murungi. Yangambira ebigambo birungi by'okumuhamya. Mbwenu mbaire ninkira kumwebuzaho munonga. Mbwenu naamufeerwa Norman Rwasiina, nyowe mbaire nimweta Chairman Norman, nawe arikunyeta ow'amaizi marungi. Ati ow'amaizi marungi waahikire aha? Mbwenu naamufeerwa. Iwe waaza kuza omu bigyere bya Chairman, ninkushaba ngu otwakiire nk'oku Chairman abaire naatwakiira. Enshonga eziri omuri masha z'amataka tinkumanya Omwami Rwasiina obu yaagira oku turaabitwaze. Ntwire nindwana, nindwana nabo niturwanisa abafere nitubabinga. Abaana b'omugyenzi bebembeirwe Dokita Jim Rwasiina bagizire ngu ishe bakabakuza n'omutima gumwe. One day nyowe nkaruga okwo nayetibwa omu opposition kandi ari owa nrm naija nashutama nawe nitukurana aha comrade tukoreki ati nkwine ati oyefiho. Omwami wangye akaatabuzire ebintu, kwonka tata yandeeberera. Nyowe nkaba ku naabaire nyenda ente, ngira ente. Hariho abaabaire nibagira ngu nyowe nyine amaryo ndi omukazi w'ente. Nkaba ndi omukazi w'ente ahakuba tata akaba nampa ente. Gashakwa Juliet Charles Siima na Arwaswa.